Ora, o essencial das coisas que temos dito é que possuímos tal sumo sacerdote, que se assentou à destra do trono da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu, não o homem. Die Hauptsache aber bei dem, was wir sagen, ist, wir haben einen solchen hohen Priester, der sich gesetzt hat zur Rechten des Thrones der Majestät im Himmel. A gente percebe 3 pontos principais nesses 2 versos. In diesem Vers, wir finden 3 Punkte, das sind die wichtigsten. Primeiro, quem é? Segundo, onde está? E terceiro, qual é a função? Erste, wer ist, wo steht, was für Funktion hat. E a gente consegue responder. Quem? Jesus. Da können wir die Antwort finden, wer ist es? Ja, Jesus. No céu, no santuário. Er steht in seinem Heiligtum, das im Himmel. E qual a função? Como sumo sacerdote. Welche Funktion hatten als Hohepriester? E no verso seguinte, a gente não vai ler agora, ele especifica os ritos do santuário. Im folgenden Vers, das lesen wir noch nicht jetzt, dort wird man finden, welche stattfinden, das im Heiligtum sind. Ele esclarece sobre os ritos mosaicos que eram imperfeitos. Dort kann man erklären, die Rituelle, dass es nicht sauber sind gewesen. No verso 9, 11 e 12, Im Vers 9, 11 und 12, diz: Quando, porém, veio Cristo como sumo sacerdote dos bens já realizados mediante o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, quer dizer, não dessa criação, não por meio de sangue de bodes e de bezerros, mas pelo seu próprio sangue, entrou no Santo dos Santos, uma vez por todas, tendo obtida eterna redenção. bitte lesen wir nochmal weiter mit Vers 9, 11 und 12. Nicht wie der Bund, an den ich mit ihren Vätern gemacht habe, an dem Tag, als ich sie bei der Hand nahm, um sie aus dem Land Ägypten zu führen. Denn sie sind nicht in meinem Bund geblieben, und ich ließ sie gehen, spricht der Herr. Und es wird keine mehr seinen Nächsten, keine mehr seinen Bruder lehren und sagen, erkenne den Herrn. Und es werden mich alle kennen, vom Kleinsten bis zum Größten unter ihnen. Denn ich werde gnädig sein gegen ihre Ungerechtigkeiten und an ihren Sünden und ihre Gesetzlosigkeiten werde ich nicht mehr gedenken. O ministério de Cristo se divide em 3 partes. Die Jesus Christus, seine Arbeit findet man in drei Gruppen geteilt wird. E essas três fases foram tipificadas no santuário terrestre. Diese 3 Phasen wird gezeigt auch im Heiligtum, das im Himmel, das in der Erde ist. O primeiro compartimento do santuário era o pátio, onde existia o sacrifício do cordeiro. Der erste Teil wird das Brot da, Volta para a imagem. der erste Platz, wo das sehen kann. O segundo compartimento Der zweite Teil era a parte onde ele recebia o papel como sacerdote. war der Teil, das ja der genannte als Hohepriester ist. O priest. É. E o terceiro compartimento, ele era como onde tinha o Shekinah, que era a presença era o sumo sacerdote. Der dritte Teil war die richtige Teile, das ja als Hohepriester genannt wird. Vamos ver agora a primeira fase de Cristo como cordeiro. Wir werden jetzt sehen, der erste Teil hat Christus als Lamm ist. Então, a primeira fase é Cristo como Salvador. Dort steht auch als Retter. Essa primeira fase ocorreu no pátio do tabernáculo.
Dies passiert im ersten Teil von diesem Heiligtum. E dois objetos tinham lá que representavam o significado desse sacrifício. Dort war zwei Sachen. Das wird genannt, das er vorstellte als. Hoje a gente está comemorando a Páscoa nesse final de Heute setembro. so Tage, also diese Wochenende, wir feiern als. A gente faz em memória daquilo que Cristo Wir fez. feiern der Oster, das zeigt uns, alles ist ja in Vergangenheit passiert ist. Essa fase, Cristo estava pagando o preço pelo pecado. In diese Teile, Christus hatte für unsere Schuld alles ausgegeben, das uns retten kann. E ele abriu a salvação para todos. Sie hatte die Rettung an die anderen Leute geschenkt. Como diz em João, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. So als Johann steht, du bist der Lamm, das der Sünde von den Leuten befreit ist. Então, nesse momento, Cristo está sendo representado como Cordeiro que está sendo sacrificado. So sieht man, der Christus ist wie ein Lamm, das ist an uns als Opfer, das ist uns gegeben ist. No capítulo 4 e 5 de Apocalipse, a gente não vai ler agora, Das wird auch nicht lesen, Offenbarung 4 und 5. esse capítulo ele mostra a sala de juízo de Deus. Dort zeigt man einen Raum, das ist als Richter ist. Após a sua ressurreição, Nach deiner Ausstehung, Jesus ele subiu ao céu e se apresentou diante de Deus. das ist im Himmel gegangen, davor steht vor ihr Vater als. No capítulo 4 de Apocalipse mostra ele se apresentando diante de Deus. So kann man finden in Offenbarung 4, dass Jesus Christus im Himmel gegangen ist und davor vor ihr Vater vorgestellt ist. E perguntando a Deus se o sacrifício dele foi aceito. Und dort hat Gott gefragt, ob die Opfer der Gott angenommen hat. E João teve essa incrível visão do Der santuário. Johann hat das in ihrer Vision das gesehen. Deus amou tanto a raça humana que colocou a si mesmo sobre risco. Gott hat die Leute in dieser Welt sehr, sehr geliebt, dass es der Risiko genommen hatten. E por isso que no final do verso 4 de Apocalipse aparecem os anjos louvando a Deus Deshalb findet man im letzten Vers, dass die Engel vor Gott stehen, ihn zu loben. por esse motivo dele ser digno, é o cordeiro que foi morto. Für diesen Grund zu wissen, dass der Jesus Christus als Opfer angegeben ist. Então Cristo ele amou de forma incondicional e ele se ofereceu como pecado. Jesus Christus hat die Welt geliebt und hat sich selber verschenkt. E no capítulo 4 aparece Jesus se apresentando diante de Deus e João teve a visão da face dele como cordeiro. Kapitel 4, der Johann hat gesehen, dass Christus hat ihr Gesicht vor Gott gesehen, das ist bedeutet als ein Opfer. E logo em seguida, no começo do capítulo 5, aparece um livro selado. Und dann, zu Anfang von Kapitel 5, der Johann sieht auch ein Buch, dieses Buch es ist gesiegelt ist. E aparece João chorando porque ele não achou ninguém digno de abrir os selos desse livro. Und Johann sieht dort, dass er weint, weil er findet niemand, dass das Buch öffnen kann. Mas logo ele escuta uma voz do céu que diz: tem o leão da tribo de Judá é quem vai, ele é o único na terra que pode Aber abrir. trotzdem, mit ihrer Traurigkeit, er hört eine Stimme, der sagt, sei beruhige, es gibt einen, dass das Buch öffnen kann. Então você vê aí ele mudando de fase, Cristo mudando de fase. Und dort kann man sehen, der Christus wechselt ihre Phase, ändert sich ihre Phase. Ele era o Cordeiro de Deus, Er agora war- ele é o leão da tribo de Judá. Er war der Lamm als Opfer und jetzt sieht er aus der große Löwe
für Juda. E agora Cristo se apresenta no segundo compartimento. Pode passar? Und das Quasi ist meine Christus. Lesung, ein zweiter Teil ist, gesagt wird. Cristo como sacerdote, advogado. Und dort ist er ja als Hauptpriester, als Anwalt. A segunda fase, eles têm esse termo parakletos do grego, So, in Griechisch steht es als Parakletos. que significa intercessor, Das, so heißt es, er kümmert an uns. mediador, representante. Er Vorsprecher, er kümmert an unser Leben. E esses atributos, eles são os mesmos atributos dados para o Espírito Santo. Diese Teile, was er gesagt hat, also die Position, was er hatte, die sind ja auch, dass er als Heilige Geist anspielt. No capítulo 5, versículo 6 de Apocalipse, aparece a descida do Santo Espírito para a terra. Im Kapitel 5 vor Apokalypse, Offenbarung. 5, 6. dort sieht man, dass der Heilige Geist ist untergekommen ist. E isso aconteceu em Atos 2, no Pentecostes. Das ist auch schon passiert in der Apostelgeschichte, Kapitel 2. Que isso começou o ministério de Cristo no segundo Und dort compartimento. ist angefangen, dass Christus seine Arbeit. Então o trabalho do Espírito Santo foi nos ligar a Cristo. Das dort kann man sehen, die Arbeit für Heilige Geist verbindet uns an Jesus Christus. Ele é o intermediário entre Cristo e o homem. Er ist der Vorsprecher zwischen, Heilige Geist ist Vorsprecher zwischen Menschen und Christus. E o Espírito Santo, ele nos habilita espiritualmente para a verdade. Und der Heilige Geist, die motiviert uns, in die Wahrheit zu kennen. Sem o Espírito Santo não temos acesso nenhum a Cristo. Wenn kein Heiliger Geist ist, wir haben keine Möglichkeit, zu Christus zu kommen. Porque é o Espírito Santo que nos convence do pecado. Weil der Heilige Geist, der macht uns, dass wir an die Wahrheit kennen. Cristo, então, nesse compartimento, abre os livros e começa a tirar os selos. An dieser zweite Teil, der Christus macht das Buch, der Buch offen und kann die Siegel aufmachen. E ele passou 18 séculos nesse compartimento, como sacerdote. Sind 1800 Jahre passiert, das ist als. E cada selo retirado foi acontecendo períodos da história da igreja. Und jede Siegel, also abgenommen ist, war eine Phase der Gemeinde, als Geschichte der Gemeinde vorgespielt hat. E os 7 selos, eles são equivalentes a 7 igrejas. Diese 7 Siegel, die hat eine Bedeutung als 7 Kirchen, 7 Gemeinden. Que isso são representando os 7 períodos da história da igreja no mundo. Und diese 7 Siegel erscheinen auch als 7 Phasen für Kirchen dieser Welt. Isso vocês podem ler depois Apocalipse 2 e 3. Das, wenn man Zeit hat, kann man in unserer Bibel lesen, in Offenbarung, Kapitel Cristo 2 und 3. Cristo ministrou em nosso favor de 538 a 1798 como advogado. In dieser Zeit, 500 Jahre, 500 noch was, da man die Geschichte hier. Não, não tem tempo. 538 a 1798. 500, im Jahr 538 bis 1798, er war als Hochpriester. A Prista. Não rouprista, Prista. Als Priester. E esse foi o período da apostasia da igreja, na Idade Média. Das war die Zeit, dass die Gemeinde, als sie durcheinander gekommen ist, hatte die Wahrheit so fast vergessen. Agora a gente chega na terceira fase. Chegamos na terceira fase. Ela está corrigindo ali para passar. Und der dritte Teil wird vielleicht noch vorgezeigt. Que é Cristo como sumo sacerdote. In der dritten Phase sieht man Jesus als der Hochpriester. Ele apresenta como nosso juiz. Dort er zeigt uns als unser Richter. Então você vê Cristo como Salvador, advogado e juiz. Dort kann man sehen Christus als
Als Retter, sind wir Christus als Anwalt, Erlösung, und da sind wir Christus als Hochpriester. Só por isso. Nesse período acontece a purificação do santuário. Und dort ist die Zeit, dass die Heiligtum gereimt werden. Que começou no tempo do fim, em 1798. Das am Ende der Zeit begonnen ist. Que começou o período que Cristo começa a restaurar a verdade. Und dort wird Christus wird die Wahrheit gezeigt werden. Que foi jogada por terra nesse período do segundo compartimento. Und da die Wahrheit wird die ganze Welt in die Erde vorgezeigt ist. Então, em resumo, Wenn wir es zusammenfassen, por 1260 anos, 2006 Jahren, a verdade foi jogada por terra. die Wahrheit wird von der Welt vorgespielt. E agora Cristo, como sumo sacerdote, vai restaurar essa verdade. Und Christus als Priester, zeigt uns die Wahrheit als richtig. Que é onde começa o autoclamor. Autoclamor. Und dort fängt man mit Beschwer von den anderen. Isso se manifesta na última fase da igreja, que é da igreja de Laodiceia. Und das wird gezeigt in der letzten Phase, das Laodiceas-Gemeinde. Que começou no tempo do fim. Das ist auch am Ende der Zeit begonnen ist. Eu recomendo a todos, em casa depois, estudar os 2.300 tardes e manhãs de Daniel 8. Ich bitte euch, wenn wir Zeit haben, dass man diese Zeit von Daniel zu Hause lesen kann. Esse é eu estou trazendo aqui para vocês apenas uma parte dessa profecia grande, somente uma parte. Ich bringe euch nur hier an ganz kleine Teile von dieser Prophezeiung von Daniel. Depois, com calma, vocês podem Wenn ver. man zu Hause ein bisschen in Ruhe kann man die ganze Prophezeiung nochmal zu Hause lesen. A Bíblia, irmãos, é guia seguro. Die Bibel, das ist ein sicherer Begleiter.